Puila hangka ani bumung Soronjoy Deborma Start. joto no khulumjao puila phungni dibor jarao ini ang social media o phaimani hingkai ani bumung Soronjoy Deborma ani para hingkai bansia ani buhan bumung hingkai ani buhan bumung hingkai Birmohon Deborma ini o social media ni through tei ani bahanok jog je sore hayang mani puila starting ni hoite ang saikhanare mani nongno saikhanare digi thangdong thangmani karon hangkai tini ani nogo je sompod tongkroi je malmata tongkroi hatiwoi o je sore hayano naimani o khorsorok je chini chuktui chung naikha hangkai tini o Barsa Deborma abo ani hanok jog bo sore haya fasting mani hangkai bini lumbui bo doktor najaka najang mani pore kai bo bono doktor sai ro nin mo typhoid nei inga typhoid nei samani pore kai typhoid nei jeng typhoid ni saline rekha bithi rok je doktor mani abono bono treatment khaika inga khaimani pore kai olokai bini bokorok sajago bokorok tisimia gongui tongo kai jeng taisa GBO thangai ayang GBO thangai MRI khaika CT scan khaika অনেক কিছু খাইনে খাতির পাবো হাঙ্গে বরক তাইসা जों ডক্টর রিপোর্ট প্রমাণ পরীক্ষা বরক সাও ইনি নিমো অতির পাবো ট্রিটমেন্ট ইয়া বরক সাও বাইরে থাঙ্গै ট্রিটমেন্ট খাইদে নাই ইনকা जों যে তংকরি চিনি সম্পদ কিসা মিসা তংমানি আবো বাইনো जों বাইরে থালাইকা আনি বা বুফায়ং থাঙ্গবো বিন লাগিবো তে বিন বুকুमै থাং Acha je rugi engmani busuk bosor da gakha nage ba suddenly da abo hai suddenly nongo je ko bisi bale ko 2-3 মাস রকম না je rugi bemar kalaijak ni ne hanok bobo hai student da nage ba bobo hai bo poila student no bo women's college ngo graduate khayo abon pore khai bo ngo Tirpa University wa BA mone MA khaika MA khamar MA complete nka anga tak second time tak se bo MA khai dong mane double MA eng hota engkai bo BEd bo khai dong BEd khe last year bini mo tak last year kalaita pore tongte no ikomo je obostha hamyang mane moti kheno omon bisingono muti suddenly bo omte bimaro kalaika kamu birat khan bagai angbo birat dukhonang kosto nang ngai tabo lukuni buskango ang koikdino subachu sanka lukurongno ngai eko ani sinija colleague tongo bin through tei ang social media wa ani be ngo bahana jungni photo rekha je ngo video bo rekha engkai abo simia koikdin pore khaino ang nukha ani bahanok jungni je obostha khongsokhongnei je to pare lukurong thani sanmani borok laksuk jora chubain tongkho phaibo tongo borok rohaibo tongo engkai haipano ang onek kotor kaisa bini je khorsoni bagai amount nangtong engkai abon bagai lukurong koyo anote bo kaham kai subathung engkai abo simia te o koikdino ang nukha 2-3 din sigang rok comment rok ang nukha engkai aro comment rok seja tongo mo AI basis nambu rok nai engkai te mo borok no rang khorso khlai hudasi rokon sijak tong engkai ang aborok ang birat khai koyu lukurong no kian bahano jungni barewo je prathana khaimansa khaidi haipono ang lukurong buskang koijawo ki bini barewo hamya commentary di at least je janen mantei chuba jo khaidi haipono o je comments nai rongno ang bong to sayang na glak haipono ang bongno koyu nung subai mantu maya tu haipono prathana khaidi nung mang khaiba kaham ko
je chukte 10-20 taka je chukte ekta phone to duita phone to chubadi haipono o comment rok taridi omona ang lukurong buskang koijao please ani mo koimung no accept khaidi amo je norok dun nu tomane omo real gothana no please ano chuba khaidi ang sugya no engko borong na ka ku nini bisingte kerengna ni hingkai bobo hai kok du rok nini bisingte ani bisingte ang mai kerengna ni hingkai ani phone number hingkai 7629922458 aro contact aro contact khai hingkai ang bai kok semanan direct kubuy ereng joto detail ambai message to tong leka hambai do